Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Iḍelli, la vidéo n yiḍelli, aytmaten, partagiɣ-d yid-wen ttṣawer n siège n terbaɛt n Aqbu. Ass-agi, ma yebɣa Rebbi, ad wen-d-partagiɣ les photos n stade n 1er novembre di Tizi Wezzu. Ad twalim amek i yuɣal. Ad nwali daɣen kra n ttṣawer mi ttplasin aṭablu électronique, winna d-ittaken lweqt, ittaken tirbuyaɛ ileɛben, tura ur t-nesɛi ara, lḥaǧa lɛali. Ad nwali daɣen ltira amek i yuɣal, d lḥaǧa yelha mliḥ mliḥ, ḥaǧa icebḥen, xaṭer la JSK, am akken twalam, tettaf-d daymen uguren sufella n stade n 1er novembre di Tizi Wezzu. Ncallah tura, lstade-agi, la JSK ad tuɣal ad tessexyaɛ tirbuyaɛ sufella n wannar-is, xaṭer zik-nni win d-iruḥen ad yawi les points di Tizi Wezzu ad iruḥ. Ami yindi aṭas les points i nesruḥ sufella n wannar-nneɣ, ma ur nesruḥ ara annect-nni les points, tili aql-aɣ nekkni i yewwin championnat. Ncallah aseggas-agi ltira-agi atan iqɛed. Joueurs ad ttpreparin i la saison akken iwata lḥal. Nettwali ttṣawer i tettpartaji la page n la JSK, nettwali-d akken imyurar xeddmen sérieux. Même l'entraîneur-agi, Djouziri-agi, adam, l'entraîneur yettban-d belli ixeddem sérieux diɣen. Tura ad d-iqqim sérieux, aytmaten, sufella n wannar, mi ara tebdu championnat. Lmatch amezwaru, am akken twalam, contre Cclef, nekkni ruḥen ad nلعب contre Cclef. Ncallah tura, la JSK ad tprépare akken iwata lḥal. U lstade, ncallah, le 1er novembre ad yekfu. Ur d-iqqim ara aṭas n lweqt. Championnat, aytmaten, ad tebdu le 26. D wagi kan ihi la vidéo n wass-agi, aytmaten, ttmenniɣ-awen lxir di hna, ncallah. Ad wen-d-iniɣ à la prochaine, ncallah. Tanemmirt-nwen.